uzi ukuntu ngaha hasigaye hatekanye kuva aho hindukiye. nibaza Imana ko itazombabarira. Twe twarakubabariye ariko wari waraturuhije. Uzi ukuntu dusigaye turira ku isahani imwe tugateka ku isafuriya imwe kubera wewe nyene. Ariko ntaco. Byose tuzobironka. Ariko kweri ibi nije nabikoze cyangwa umwanya natakaje ingorane nateye umuryango je numva isoni kubera ikinase guhanurwa muga abantu benshi bampaye manungo babaye benshi Imana ifashe sinzosubira mu buzima nahoramo kugeza aho ngurisha amasafuriya yo mu nzu. Ugenda afite umugambi wo kurongora kandi bwavuga ngo ndakwizanira umugore ya para guca mutwe yenga n'ibyo biratwengeje wari gucuza genda kumbwiye ati je ngomba ndafite umugambi wo kuzana umugore vuba kuji umutwe nabyo biratwengeje gantuzi twifite ibindi bibazo by'iwacu nawe ugomba kuzana abagore none ibyo ni bibi uvuze kuzana umugore umviriza ndakubwiye kurongora bama barongoye je n'ibintu bisanzwe nawe urabwira ngo byumva gute je kweli namba wifise mu mufuko ni sawa umuhungu mega si hari je wamye na musabere nashisana uyo mu bisanzwe ari ikintu yatumye geje naho twicarana birashirwa sanga ni kubera ko nta tumyaga sodari ya mutunwe gerageza reka ndagatume ko ntacu wo pima ndagaye cyo kunwa ndabe ko iyi misore yanjye ubona umenga singeni beze iyo bisanzwe ushobora kuko bihera nyene ngahera sibyo bahinze kubyikura akagerageza akabyikura ko hajya umuntu atikuyemo ibibazo ibi bindi ngorane mu buzima usanuka nyene byayandaye ibintu ngorane je nzana agakoka naje nako nyene Nawe kinshi amazi akunda amazi burya kama unapata Mungu nani sembo na kweli ari terrible kweli muri iyi minsi yani banza nayo nyene ni kubitire reka naje nibanzanire kweli ugomba gufumuza ubura kubyibura turabaga koka ni sawa yaragiye kwikura mu byiyumviro nibisanzwe na byose tugendana ibyumviro ngaho nuko ariko none kutuzane kamwe kamwe ndamubwira tubiri nyene nawe nongera gufata amazi manzana ni mazi ashaho ngora aho nini kumureka ibintu ntibyoroshe ari mazi nico kintu kingana ibizi bingana kugenda kutura ravoma bombo turi uranwa ishise nawe turafata gafara bakurabe neza ibyo bintu bica bihera amazi ibanza naje nikubitira jewe ibyo by'amazi imisi yose amazi kama twana wewe mbwira sibyo yapungutse kweli sinumva yuko bizokorohera ku mazi inkomezi zanje nari nkwiye mu kuzikoresha mu guteza imbere umuryango
wa mugore. Sawa. Ibiki mugabo. Jenzo minzo. Mande kafa. Makamfuye ninapfa naho. Kunwa wanzoga nabatakunywa mbona ba. We. Ibiki mugabo. Ibiki. Uri kumpora iki none mugabo? Era. Ubu bugabo butaburazinduka mu kanyanga hakumaza kuja gukora imigambi. Yaryoshe shabambwe nzoyihebe. Nzoyinwa na makamaka gupfa kwanje. Inzoga yaryoshe. Kafa. We. Kafa. We usereva. Dukurimburamwo iyi urumogi. Uri kuramotereza urumogi jewe. Je na rumogi mwa je mwikanyanga gusa. We mugabo. Wese avyangwa n'ibiki. We gasore. Gasore. Ubugabo bwishikira mu kanyanga. Gasore. Tugasangire. Ugo rumogi. Uranyurebwe. Nibiki mwabagabo. Nibiki muri ko mumpori. We. Yo nibiki. Agabo nibiki nibiki. Je ndiko ndimwere kanyanga ndiko njamaye kwanje. Agabo ko mbona ko makishusha. Inzoga yanjye umenye. Mugabo, inzoga yanjye umenye. Inzoga yanjye umenye. Nibiki mugabo. None mumurika ko musanze ngaha mwisandagaza. Mugomba kumubita. Ugorumogi mugumamo. Nibiki mugabo. None mumuri. Yo, nibiki. None mumuri iki bagabo. Nimumbabarire. Nimumbabarire. Babari none mumuri. Ugorumogi. Mandefu. Muruhusha. Nimumbabarire basi. Babarira. Washawa mukecuru za. Ugorumogi. Iryo shano ry'imbwa Jawrasi. Turazinduka mu kanyanga natwe barasta Ikanyanga ndayikunda. kubiti yambwira kuri gwe. Kubiti yambwiraga. Babarira basi. Babarira. Zindukira mu rumogi n'ikanyanga. Uzourasha n'ibiherenga. Wa mukecuru we Wamukecuru uzadura kirubwo bugabo. Turatuzi. Tweba twita abasitari bo muri East Africa community. Nakwereke. Why wo? Bo. Why wo? Wa mukecuru we. Kila mtu na demu wake. Kila mtu na demu wake. Twigiye. Tuzasubira kuza ngaha tubonye yuko bajishije kapita mbere. Mande. Mugari wewe ijya nyifato yawe urakwiye guhindura. Bijya bintu wagize kwa mama Prince. Gute. Warahoteye kajya gasore. Yo. Ahubwo ujya naramuhakije. Yadatubirana nabo rero. Ijya nyifato sinzi urakwiye guhindura. Nari kumuvunagura. None ko yantegesheje ikirato ciye nka canca kuri ijya nzoga. Acashaka nga ntarike. We wumva kiba icyo ni kiba hari ko mugani we wayikiye kuyibona hajya narabibonye je gusa kafa naramushimiye mugabo yapfuye kubona gusa amfashe cace kimwashe na kiramuterura kimutera boxe ahubwo mugareka uyu munsi ndamuhibangira igwiri barasta mwabonye Sani wa East Africa community bangi
bangi Acheko sha. Ntiriririmwo irinye niri ubuzima bw'ikirasta Kava. ebana Uduhe bana. wapi gusa ni kunywa bangi ukumva nyine urumogi rwagushitsemo no hose Iyo wahenze bangi usanga hose wibereye mu ijuru. Tuzaruguru turatwe. Aho rero uramarara. ufiseho umudemu ukaca umuririmba Ora bacu cheka bacu reka borere bacu nzosa ndakimena gusa kirasta mu bintu by'ubuzima. Ibyo biri nabyo bikeneye. mani ni hatari gusa buno buzima bw'ikirasta tubayemo eba feke muko murasta yamari ari hepinye n'umuntu ntubizi none manze ukampenda gace ko mani ega ntatari Urabe ntukamare ndaka. Uru rumogi rwari ruryoshe. rwose rwose abo ngize nabikuza ntevye skia nukuva umuntu ararugurira kuri wa mugore wa hariya ni Mujani sawa. ubu shima urakoye kubona tubura nayo umusongo ubu shima urakoye kubona tubura nayo ikanyanga ubu shima urakoye kubona tubura nayo umusongo ubuzima buragoye kubona tuburanye nayo musongo ebana yicara kwanza icara midiri ni dini reka umviriza ndabwiye Yegome. nzananye kwa Yakobo jewe ndabaga ndabawinda urabona ko tubangikanye iki ndabawinda bari bagiye mu murima rahira mbona ukuri basize bugaye eba ndavyiboneye mubwe rero urazi ko eba ejo ntitushaka kubura amafaranga y'umusongo icyo ni kibaho n'umuntu umwe rasta nka jewe kibaho nimuzero tugende tugire urukomba amazi utuntu twose turiyo turonka uvuze ko hugaye wenda ngorane kuko turakoresha tekinike zose newe ntubize mbarasa ntubize tugende rero turakoresha uburyo bwose bushoboka maka ntiyasarisha nta ruja n'uruza rw'abantu ruha ni musi tengira ngo abantu bose bagiye kurima aho rero zima urakoye kubona tubura ndayikanyanga turonse urubuye runini kugira tukubite ngaha ku muryango igihugura igikoroka sawa tugende tundi nyarutsa zana byose zana nyarutsa cyane cyane ikinga ni kuba menshi taruya kinga ibisiga cubire
igenze neza. Yashaye ko kweri niyo ya mbere diri dukinye igenze neza. Ntitubura ibihumbi 100 urahondesha. Hose harimo utuntu agafone wawe kano gafone kweli shira byose turabigabura telefone ni Rwanda iyi tuyigurisha baduha ibihumbi 5 turayitanga iyi kinga baduha ibihumbi 100 hama ibi navyo bisigaye turabigurisha turonse umukiriya wumvise telefone murayimpa ndakubwiye ukora umushefu maze mwumvise ukuntu bimeze turabigurisha byose hama tugure urumogi ayasigaye tuyage tuyanywe inzoga je ndoza karuko nyene ende kurondera abakiriya gusa ukapuro niwe nawe aramenya ko akire mani uyu munsi ubona tubaho gutsinda ewa uno munsi kweli yesi ndayibona kweli je bonye uno munsi nayatanga agatabi nangoye kweli heruka itabe ryo ku mugoroba reka je ni hamwe mu gatondo twari kumwe no aha twiteze kafu ujya muhimbira urazashikiriwe ko acazana ibintu byo kuyikwega kwega mbe arihe nyene ujya muhimbira kugira reka tumurindire turabe hari naho yo ifuza ricaha vipi poa rasta zorambo sanze tukuvuga ewa cara safi ewa zana iryo tabi ndomeke mugage imihogo isa niyumye n'ijwi ntirisohoka neza ajo nibindi gira turabenga cyo nanga kubabesha nukuri nabuza amafaranga yiganje nayabesha kubudahwa reka kubudahwa ku muntu birashobora ku ibyo ngiye kuragira nukuri ntabwo twizeye wewe none nkorahe ko ni weza gutabagura inuza ibanki y'abandi ukacutangura kujana ibijambo by'uburofa ro twejo tugwa wibaza ko twe hariya uze nyarusha turabire apana none ndayakure basi ni umuntu uzi umugambi ukuntu ushobora kuyaronka wabura umuntu utera kace ukazana umusonga ayaze zana urumogi je ninywere numva nyota ndarukure yuhe nose ntusubire kuguma uzura udahwa kafa ho waruzi no musaka yo ushikiriwe none warubi ndababwiye ati ni umuntu uzi umugambi ngende ndayaronde umugambi ntabyo kuvuga ko utoza umugambi twe urazi ukuntu bigenda ngene turondera natwe basi reka basi ngende muhira kuraba akantu noyiba kugira ngo nyarusha twe to nyarukirije zangomba mpe wana twebwe ntutubwira wegenda nyarusha ewa nyarusha kandi nyarushe vuba wenda nyarusha nyarusha tipe n'urubeba n'urugoye gusa komeye mu mutwe cyangwa bya aho nyine Jesse champa ahantu umwe mu mugogo ntibora hodi Karibu. bangi sister sister bizu Bisa urumva ingene unuka ibyo bitaye. sister kubera iki ugiye mu Babylon sister umviriza sister nzoza ndakuzanira ibangi urumogi ibyo binuka. nzo kugira ngo tuturaba nk'abajya ba sister baba mwandani na ba mandevu Urazi ingene wunuka. turigira ikintu cy'iki Babylon gusa mbe sister mwambe ikiyinda Kukubikira indya nkayo. Izi sahani abandi baza kubazinga. Noneho n'amasahani ndiko ndoza twahejeje. uko nyene nyenye
je rero sindi umwana wo ngaha ngira uri umwana wo ngaha mugatacu maze aho urengana hose abantu baguma bajyana inzara kubera unuko ugora umugi gwakwishe ofa sister uko nyene mwanyimye njya turakwima nyene je ndi umugore wawe ndi mushika wawe ndi nyoko wawe tukubikira nkanda je urankanga je ntunkanga Beo umugore wande uri huko imbesire wewe banyina wande wewe none je uzakumbaza indya nkanda umbaza indya nkanda wari nyene sindi umwana wo ngaho warihe none uri umwana wo ngaho baza jewe Begi ibyo utwaye n'ibiki Izintwaye n'ibiki Yari twabuze amasahani ubu naho utwaye kagore kandara ubukobwa bw'ino munsi kandi ni bwisonera aha ndabiraba nyene utwaye wifuze kuraba ibyo nyene ufise ibiki ibyo nyene ibi ndabiraba nyene abakobwa bako kino kintu bisonera aha ndabiraba nahoze amasahani wa chikugu ndabwira amaye ibyo bitwaye nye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  ndakubwire ivyo rero muza murigira muze murafira n'abastare bo muri East Africa Community uzopfuko na uzopfa wibuko nyene uzopfuko Babyloni we Kafa. Pastor. Maho. Chelsea pastor. Katugira uko naco bitwaye. Chelsea pastor. Naco bitwaye reka tugira uko. Namahoro. Pastor. Niko mbonye utaranye hari hasi hari inzira hari. None ubishaka kwifi pastor. Hari. Wewe bagize imisi bakubwiye. Ivyo bintu bireke. Pastor, je narabikubwiye. Ndakuzura umwana mwiza ariko uramaze kurengerana. Ndakubwira mu bwitonzi. Yego. Pastor, wewe pastor. Genda uvuga ubutumwa. Natwe barasta bastare. Tureke ariko rero uramaze kuvuga ubutumwa bw'urusaku pastor. Uramaze kurengerana. Wewe wari umwana mwiza kandi wewe ndakuzi neza. Ariko ivyo bintu byose ivyo bambwira n'impamo. Pastor, ubishaka kwiki? Kizwa. Ijambo ry'Imana biravuga ati reka ndakubwire gato. Usomye mu Baroma kane ku murongo w'umunani. Haravuga ngo hahiguma umuntu Imana itazoharura kwicara. Kizwa rero mwene ndagukunda kandi urazi ko wahora unyumvira kandi. Ingiriza pastor, jewe nzokizwa maze kurumogi bangi nkurumogi nyene ndagumvise niho nzokizwa urumogi none rugufasha kino urumogi rugufasha ubona ko nukuzimira muri iyo nzira nanje ndumu star uzohura n'ibyago hamwe bice ubustare ni sawa ariko pa muri iyo nzira iyo nzira iri kurajamwe ntabyibereye kandi urazi ko na so wawe yarumugiye ivyo rero ivyo optihutse kizwa kafa pastor nakubwiye yuko je nzokizwa maze kuronka ibangi nyene maze kunshika neza nyene kafa ivyo ndakubwiye uzovyibuka ndengwaruka gwicigiye Utarinze kunkora ko ntiwombira hakumva Marestora
ndarizanye akaboro ungurira ko wamugurira utuboro mwaza. Akaboro nyabaki wokeneye nzohave fungwa nzira ubusa. Oya ntuzofungwa wowe gusa ntubizi. Muzije ko ndumukonesere ndakuzana isafuriya. Waruzanye akaboro. Urafata ibisufuriya byose byabo zumviriza. Amaresitora yakwe. Hera aba amaresitora nabo mahera. Kuranyuka. Nanse. Isafuriya mutoyi. Basi kupiza amaresitora. Basi hera aba ufunga na makeyi. Erega naje ndapfa makeyi gusa kugurumogi. Ushaka makeyi ngahe? Je nkuvye mu bitanu gusa. Bitanu gusa cisha nigire. Nisafuriya ku mutoyi. Umviriza. Uko ndabona ibintu byawe uzohava bingirira ingaruka. Kwanegera wa muhungu. Nangaruka nuko. Ngoma ndaguhe 2,000. Kandi ntuvuge ngo bedece wanse twari sufuriya yawe kuko nzohava mfungwa nzira ubusa. Kandi ndakubarire. Ndaguhaye amahera. Ukazomvuga. Sinzokuvuga. None tuje ko ndumurasta. Sawa. Singene ibintu bizonkwega ngo fungwe nzira ubusa. Ukihenda gusa ukamvuga. We ntugira ikibazo n'izindi mane zoza ndakuzanira. Sawa. Kila mtu na demu wake. Ndagusokura umugi. Wepeti. Zani zofungurwa. Ndaje. Wepeti. Zana vita bindi. Wewe ndio Kafa. Kafa. Vipi? Bana wewe wahora tutakiza kuriga. Kubera kwanza ya masaha aramasaha yo gufungura. Kafa kwe tugukumbuye sana. Kwe tugukumbuye. Ndavuga ari mu ngumbu. Aya ni amasaha yo gufungura. Kafa tuje kukuraba kubera tumaze iminsi tutakubona kurigara ngo dusangire urumono. Ivyo kurigara ntara kurigara ubu n'amasaha yo gufungura. Wari waraduhevye mugabo. Oya ivyo je nubimbwire. Bari tuze kukuraba Kafa. Karibu basi karibu. Sawa. Kafa. Mweni kuza barabasubira ko kuishi munwa. We wahora he kwanza? Uduheba Bakumbaza ngo wahora he n'ubukene wibereye. Kwisangiza urumogi twenyene uri uduheba cyane Kafa. Ivyo urumogi ntari akurigara kwana. Kafa ko numva hamota ngo nawe wavyumvise. Yumvise kera. Mukuru rusaka. Nyamwe n'umuzi ko mu masaha sita aho use mu mihana baba ariko barateka. Canke iwanyu ntibateka. raba kutasheshe njaka. Erega ibintu bimotera hariya. Mandev. Raba. Kafa. Ari mwe murakambiye kurara. Raba musi yimeza. Nibiki. Mumarayika ashitse zinofungurwa cyane. Wesho usigaburirwa n'abamarayika wewe. Niyo mpamvu byibushe. Mugabo bashe. Je ngoma ndabwira ikintu kimwe. Amasaha yo gutembera. Kafa amasaha yo gutembera naya. Erega nuko twakubuze kurigara niyo mpamvu twashitse. Karaba ba. Fumo karaba basi. Mwene mukubita n'igisabisho nyamba nibaza kari mwabiteze. Twaje gusenga. Mumuga n'igisabisho. Mufungure. Mukumrantu.
Tizani kuzindinga. Ndacho nakuja. Macho baragucura. Betu. Sa? Mbereza. Iya riraso yiwanje nduma. Fa kurya ntaco kuko dusangira urumogi. Vamos morar amados. Fato para um galo. Alfa. Nje kubongera. Sendinga. Sawa. Mama nenda. Mwanzani yo jema kadzane ibindi byaphathi n'umuceri Ngakapira ukagenda ka asuna turairwe. jewe ibangi ryari mukuru nyica none ronka icyo bafatishiramo Siyajya nk'umuzungu. zana kafana ibiki kumenga birahinduka Inda zose mwariye amahera yazo yose mushiraho. kafari waziduhaye nta mafaranga dufisi Ivyo je navyo mumbwira. Stop aho nyine. Ugomba kubigerageza wese wagomba gutoroka. Umutwe wenda gushira aha. kafa nta mahera dufise none se wabiduhaye Ndabwiye ati nta vyinshi je. twara dusangira ibangi vraiment udufata uko Ivyi banki ntarakurigana. Ndakubwiye ati ugomba wese uracana mwere. Agatwe kiwe ndagatwara nk'agatwe kayo hana. Tugiriye ikigongo. Ntabwo mumbwiye. Amahera aha. Urabona ko umupanga ashireho ikintu afise kugira kibingwati. Ngende kugurisha ndoka amafaranga yo gusuma. Nyarusa. Abantu baza barateka bagura ibirungo, bagura inyanya, bagura ibiki, amavuta, bateka bagira ibintu byiza. Indya nkizo mu murazize mwabanywa rumogi. Are shiraha nyarutse. Tumuka. Nawe wewe ni biki? Shiranga ibintu byose ufise. Amugabo ugasire. Yarusa. Amuhimbiriwe. Ugiye. Agasha. Shira. Mugabo wewe kafu. Umupira shira. Yaburushira ugasire. Amanyama ofisi. Mugabo wewe kafu. Hewe Uzoza kwirigana tuzogo. muze musubire mugaruke nganzobereka. Mwamihimbira imwe. Mwe mwazinga zobuko ari yoro. Mari pramusaba. Oya. Mwani ngo. Nibiki byo nabo ni mwe muragaya.
nibiki ibyo bintu Madam Sa. Ni wiki na wana. Ni wiki moga. Gombo nyingi. Gombo nyingi. Gombo nyingi. Gombo nyingi. Gombo nyingi. Mama ira. Uviriza. Gombo nyingi. Uviriza. Weke. Gera sigara ndakamarira. Gombo nyingi. Wakamba muhera heze. Reka kamarira. Wamunyana. Reka wamunyana kamarira. Wamunyana. Kakagaboni ntaki karakomeye. Kakagaboni ntaki karakomeye. Uyu mugabo no kumwica zana yambu gitatu kadago kuraho uyu turamumarira ugomba kwecu reka tumwice ariko yirari mushobora kwicira umuntu ngaha hantu sivyo nimba ari amakosa yakoze ahubwo mfasha manze tumubona kubera
turakorana na wewe nawe urakorana n'umuhungu wacu n'abasuma Tutandike isuma. sawa niba ari umusuma turakumvikana ushobora kumusha mwene tubigire guteshe tubikore guteshe ibintu byanje byo kwishyuza mwese byo kwishyuza ibintu byanje bari batatu bagutwaye ikintu ishakoshi yarimo ibintu byose n'imashini usanga yarimo ababyitwa bigira barasta baguma banywa imogi ganda barahwere batotse uyu muntu n'ibiki kwa muganga Ndapfuye. yakubiswe yakubiswe n'abandi abamukubise baciye biruka duciye tumuzana ubu nyene kunyarasa kwa muganga none umuryango we urimo hano yego je ndahari Mwamwereka mu mushira. kandi ararembye cyane murafise amahera amahera nta kibazo mutareke mumuzane ku gitanda wamuherekeza aca agaruka tuvugane Ujya mwana wawe yitwa nde? yitwa Kafa Munezero Afite imyaka ingahe? imyaka 18 Avuka he? avuka aho nyene mu gihugu Umusozi? Gitunguru Komine? Moha Kosiyo n'ibihumbi 100 turakwandika muje kuriha ukimwenda hajya kubontuza yego murakoze cyane
Karibu. Nisharanya. Yo, uko ni kameze ga yewe. Reka. Nitaba. Arita. Reka. Ni gute? Kava ita abantu baje kurara. Urakomeye. ndakomeye. None. Byo bintu byo gusuma ntiwobeheba n'ukuri. Makuri je nzobiheba. Naje ko ntubankubise. Aho umubiri wose sinikoma. Kuva mu mirenge kuduga mu mavi. Mu mugongo sinikoma. Yoreka hose yoreka. Reka yo. Ukuboko ndababa. Mviriza akafa ndaguhanura. Nuko wokwikebuye. Urabona ukuntu bakugize? Ya ukuntu wavyidahose. Impuzu baragutaburiye. Impanuro no guhanura nuko wokwikebuka ibintu kabiheba. Naye hasigaye wowe munyu muzopfa. Nokuri bagenzi nokuri je sinzosubira. Ndabihevye nokuri ndabibemereye. Sinzosubira ibintu by'ubusuma. Kandi biga bintu by'ibiyayura mutwe nivyo bituma niba. Yose ndabisubira nokuri mumfashe. Bazi ukuntu hari umwana mwisha wewe. Mumfashe mumbe hafi. Sare tugomba dusubira inyuma. Yego. Bye rero. Bye. Sawa mugira urugendo rwiza. Maze mwanyibuka mu nsengera. Sawa. Igwaze umuntu akuze kafa no gumuniha. Rindira muganga arajeze kukuvura. Wowe igwaza nk'abantu babana ntubona kukuze. Reka. Baramvunaguye. Uzokira nta kintu. Ihangane. Koti. Karibu. Mugo yabize. Kafa. Nta mukende. Sabwe. Umva umerogura. Ku maguru hose ndababara. Hose mu gikiriza mu mugongo. Naho kuboko ndababara. Mu mutwe ntubabara. Kama kugomba kuva kwa hose kuzosi nkaremerwa. Kangukire buke ndababara. Ego. Nta na kimwe. Zokira. Fumbati ngumu. Yo. Apfuye. Ntacubura kiba. Washitse kwa muganga. Ariko mana. Yoga mana urampevye. Imana irakubona Urampevye. Imana. Cheka fanye n'Imana irampevye. Ndakubona akafa ntaco. Irakubona ntaco bakorera.
ndakura ndijana tugende ubona nabo wambwawe aho nyine wewe ndakubwire wewe tugende wewe hano ngene wewe wagahungu kubure ukoko usigaye usugirura ibiki kafa sawa mukora mande icara ngo wicare haguruka wicare ngaha ukora umugi ugomba tudahweko izo nzoga mwebwe mande icara ngaha kena mana izo nzoga mwebwe munwa ubwo rumogi mwandani sinama nakubwiye ubwo rumogi munwa n'iryo kanyanga wabonye ingaruka mbi yabyo nibi ubona nk'uyu ameze gute umvanire sigareti urumogi urumogi umeze uko urumogi ncanda ndakira uca ukira yakumuga urumogi ubona ukuntu ameze ntanakira umviriza mwandani yego jewe ntubona ikintu cari kinzanye je nari nje kubahanura kugira ngo ugo rumogi munwa muruhebe ivyo bintu nivyo bituma mwiba nivyo bituma ata kintu na kimwe mu buzima mwimariye we navyo mubona raba nk'ukuntu je nabaye kubera urumogi ariko rero kafa uje kudufatisha je sinje kubafatisha nje kubahanura oya mandevo oya nukuri ivyo bintu raba nkaho ukuntu umeze raba ukuntu umeze mukabandanya unywa izo mogi nubona ko ruza kugira ingaruka mbi ugware n'ibituntu mwandani wumvise impanuro je ndabahanura uravyumva ibyo bintu vy'imogi ni mu bihari akumva ntoneke n'ukuri mande mwakugora umogi niko kumutera ibyo byose niryo icara icara wesha mandevu umviriza mandevu ugora umugu utaruhevye ruza kugira ingaruka mbi mandevu nubona n'ukuntu wonze icara gume hamwe nubona ko utavunagwara n'igituntu mandevu ivyo bintu nubihebe manda yego kubitwa muhimbere apenga ivyo bintu nubihebe mwandana umviriza je nturinde kunkubita urabona ko ngwaye je ndabaretse mugabo namwe ryo muzosanga nimwamera nk'uko jewe meze niho muzobihebe je ndagiye genda ni urumogiro waheze
amanyanga bana mugomba kwiba. Beto amanyanga wo kufisa umukazo. We mbona ufisa umukazo wa hata kunyira. Kufisa umukazo wa hata. Kumego gomba kunyira. Ngabo amanyanga bameze gutya. Ngira mu nibe ndo. Umukazo. Emu. Kamariza ngurara uvango ni mborerwa ngurabe. Yo, yafuye. Yafuye. Emwe bamwiyo no yaruye. Umviriza ndababwiye. Yego. Abantu bicumu. Usanga ari babahungu twakorana ku marigara. Yego. Ikintu cyambere. Ni kwamagara abajejwe umutekano. Kugira barabona umuntu. Yego. Erega yapfuye. Ajanywe no kwa muganga amusuzume ivyamwishe. Abahungu n'abagisi. Ama natwe tugende kubaronderamo ku marigara. Tubabuze je ndaza marigara yabo yose. Tugende tubaronde kabiri. Tugende tubaronde tubashikiza. Tubakwa. Wani kubizina nawe. Wabonye ko tubabutse? Tugende tubarondera kandi kubingirika. Kandi bomba baminga. Aminga. Mwana umana n'amatabe hera. Bozi bangwerenga n'ibindi. Barirenga. Gende. Baruke kutanga. Afata turabira. Abahungu n'abagesera. Sha. Uno banyu. Mwebashi. Mwaje kunyegeza naki? None homa. Trouvez-moi.
mapenzi. Abo mukorana bati urutipe bitamande hari gitari yimenyere mwica abantu bara urutipe bitamande buruhi Mwebwe uretse abantu kuma myinshi Eshamza Voya osira sinya no ngo isomande Yalko wewe. Awe mubona kuri mu. Yeah. Emuga kumengura kaze cyane nawe ndakwica ndaguhindura ndakwereka ndakwereka emuga umwanya urakurikira abandi abandi bariye ko nabonye muza muri urugwi nibaze Bona kuburije kubuga umuntu wica abantu baramenyeye
ingene ngize abandi umwanya ugiye kubasangayo Urazi kuva ko yiciye abantu ugiye mvuga twara twara